Nyam bia ni pɔri shɛm ka pun mi doo. A yi ŋɔ n ŋɔ yi be tiŋgbani ni, yi mali tiŋgbani maa din gbaai. To di zuɣu ti yɛn ŋmali a zuɣu ka ban kpalim saai. M ba wula ku chɛ ka di deei. Nyama, kamina, tumma a tuma. Yɛlgaba paati, yɛlgaba paati na. Ti mini ba nim daa ʒila gbana ŋɔ zuɣu. Sara shɛli din diri ŋɔ maa yɛli n-daa beni ka bɛ dira. Tiŋgbana maa zalikpana ka o gbubi. Di hachi maa ni nyɛ shɛli ka di yihiri na. Di zuɣu a ni kuhiri ŋɔ maa, chɛli kuhigu. A bi lahi baŋ. Yɛlimaŋli ni yɛla, dom ti ku yiɣisiya na ka ti ni nya ka zaligu maa beni. To a mi dɔɣi bia, ka bia maa yɛli ni o ku wum a noli, din kaŋ a dini ti kani, o zaɣisila ni o wum li. Ti chahiri paagi o maa paagi o. Azali maa di tum tuma nimaani di zuɣu ka ti dee ti dolisi na ni ti a tibili. Ŋun ŋun yɛla ku bi neei nini ŋɔ maa, ŋuni n-yɛri ya yɛltɔɣa ka yi deeri n-niŋdi n-tumdi tuma bee ka yi deeri niŋdi yɛlimaŋli? Nyini ni yɛra ka yi tab tabi yi jɛri ni ŋmɛbi di tab pa tabigi maa nua. A kpee n-nyɛ ma ka yɛn yɛra yɛltɔɣa ka a tab a jɛri eh? O ni yɛli ya shɛm maa eh? Chɛ ka di zani tariga yi ni ti lan tuhi ti soli ka bi damdi ni chɛ ka yi baŋ binshɛɣu din nyɛ ma tiŋgbani ŋɔ puuni. Yi zaɣ yino kam ŋɔi paati, yi puuni ŋɔi ku paati, yi puuni ŋɔi ni tooi ku za zaashe shɛli ti ni zaya maa. Nyama nabihi n-nyɛ ti, din ku simsi ni ti nabia jilima shɛli yi yɛn labisi li mi n-ti o. Chɛ ka o yɛli ya laa ka ti ti lan tuhi ya soli ka yi niŋ karimbaani. N yɛli ni yi yɛn maɣisi ti mi domin ti zaa nyɛla o ni yɛli ni ti zaa nyɛla ʒi yinsi la zuɣu. Dindali ni chɛ ka yi baŋ din chɛ ka noo dina ka di be o nyaaŋa. Gahima bini maa na n-ti piri nuu ni yɔŋyɔŋ. Zaŋ piri nuu ni. Nyama, nyama, nyama n zɔra vi. N zɔra, n zɔra vi. Eh, n bɛn doli ni bi ʒiya zuɣu, n naan zu n zɔra vi. Hey, nubo, nubo. Mani, naɣilam zahim la ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ. Naɣilam pala ya ŋɔ gumbindigu. N yi nya ya ŋɔ gumbindigu, tiŋgbana ni yiɣisi buɣili n-zabi n zuɣu. Di ninni m-bala. Ah! Eh? Di pa taali. M paɣa, m paɣa, yɛlli yi gara yaa, a mi zaŋdila suhu. Ti yaannim daalibarika, tiŋgbana ŋɔ daalibarika, n ya paɣa daalibarika. Din dee yi nyɛla nam maa, a dini n-nyɛ li ka so yɛn yɛli m paɣa, zuɣu chɛri yɛtɔɣ shɛŋa yɛri ma ka zaŋ suɣilo. Oi tia! Oi! Hmm! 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 Oi! Bia maa ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, wum ti o yɛtɔɣa maa. A mi ya ŋɔ, nyini n-nyɛ ti kpɛma. Binshɛɣu yi kuli niŋ shee ti guuna nti mali a shaawara. Ka a wali n-yi ya ŋɔ ka chɛ ti, wula ka ti yɛn niŋ? Man ni ku yɛl a shɛli ŋɔ maa, di zuɣu ka n tamya. Di tam ni n yɛl a ni n yi nyɛla ya ŋɔ, n yi nyɛ gumbindigu ya ŋɔ tiŋgbana ni zabi n zuɣu, ka naɣila n nyɛla gunsarigu ya ŋɔ. Di zuɣu ka n yɛl a maa, yi ti suhir a mi. Oi! Bahi n suɣilo. Tumma Bahi n tuuni. suɣilo. Di zuɣu ka n Wei! kana maa, ma yɛn labila yiŋ polo. Di zuɣu bahi n suɣilo wum ti. Ka taali. Ka taali. Tɛha n-labi yiŋ polo ka yi kpe nti deei nti dɔni. Man ni ʒiya ŋɔ yi kom lɛbila gɔhi n-kuhiri n nɛmbihi ŋɔ. Kom di lɛbila gɔhi n-kuhiri n nɛmbihi ŋɔ. Mashatu. Mashatu. Alaafee. Alaafee Mashatu. Tiŋ naa n-tim ti ya ni a zo n-suma dama a ni be ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni a nyɛla a sanzani nira. A ni nyɛ a sanzani nira maa ni di bi tu ni a yɛn yiri ya ŋɔ ka salinima lihira. Di zuɣu ka o yɛn ni ti kana ti gbaagi a gbali ka a chɛ ka ti lee zaŋ a yuma ya ŋɔ. Ya ŋɔ tiŋgbana yi gba nyɛya man Shetu ka naɣilan ya paɣa daa yila ya ŋɔ yuŋ ka naɣilan ya paɣa maa o daa bi dila wahala n-ʒi yuya M mali ya ŋɔ tiŋgbana, ka yi ti ni man shɛli ti yim ya ŋɔ bumbɔni. Man shɛli ti yim ya ŋɔ bumbɔni, di pa taali, di ka taali, di ka taali. Din kana shɛm ka ti gba yiko shɛli n-nyɛ li, ti ni leela yɛriga ka bɛ zaŋ ti doli ni bɛ paai ti zuɣu. Ma tabila n-kpimi bi dimdi yɛriga. Ka ti gba yurilim nyɛ li, ka ti mi yiko shɛli n-nyɛ li. Nyama, di nambɔɣu nyɛ dini? Di balima ni nyɛ shɛli dini n-nyɛ dini? A nya mali shɛli tuya bɛ ni zaŋ binshɛɣu na ŋɔ maa, yɛtɔɣ shɛli bɛ ni ʒi na ŋɔ maa, ɛɛn, di ka saani ti ma. Man malila kari ka chani maa. Man Shetu, ka naɣilan ya paɣiri a bi dila nam maa ka ti m ma. A wumya? Ka m ma gba di li ka di ti paai ma. Ka ya niriba simsi man Shetu, di simsila bia ŋun noli zaɣ bihim, di ka taali. Ya ŋɔ tiŋgbana bi di shɛhira ka nya. Ka naɣila bɛ gbihirimi bɛn zabi n zuɣu. Ya ŋɔ tiŋgbana bɛn zabi n zuɣu ni chɛ chandi shɛli yuŋ ŋɔ maa, bumbɔni, wai, dabili kam ni chaŋ ni ya ŋɔ tiŋgbana ŋɔ, naɣila m bi kpini li mi. Napɔŋ zaŋa ka n zaŋ n yiri ya ŋɔ maa. Man ni yiri yuŋ maa. Mm-mm. Hmm. Oi, ya ŋɔ tiŋgbana yi dihirimi yi si nya. Hmm. N ka taali. Mani mani Ashetu ni yi di yuŋ shɛli ŋɔ, bibili so ŋun noli zahi bihim ka yi fa ma nam n-zaŋ ti o ka yihiri ma yuŋ o doli ma. Ya ŋɔ tiŋgbana bɛn yina m-yihi yɛlimaŋli na ka chɛ ʒiri. To, naa, nasara la niriba kamina ni ti puhi ni ti dali zuɣu suŋ ni ka ni ti dali dabo nia. Di zuɣu kamina ni ti kaai nya a ni yihiri shɛm. Di zuɣu ka ka naa yi soli. Nti gbana ŋɔ dahigi baŋda, ka n pun yɛli la, yi ti daa nyɛ zuɣu suŋ, to dini n-nyɛ n zaŋ kpambaligu pahi m maŋ zuɣu. Yi ti kana ti puhi m ba ni ni ti dali zuɣu suŋ, ni ti dali zuɣu zuɣu nti yaannim maa ku pahi nti zuɣu suŋ. Ka bi lan tam ka yɛl o, Yi o ni ku nya m ba maa ni Dagbaŋ kpamba maa n-nyɛ ka yi ni paɣiba ŋmari wa'azu ka n kana ni n ti yɛl o ni o ni nya m ba maa ŋun dola duu ya ka ti ni lee be sambani ni gbuligibu yi ti gbuligi ka o lee mali zalima. To di kandina ka ti lan kana maa yi ti kana ti puhi zuɣusuŋ ka zaŋ ti kɔŋ shɛli din be ni. Tɔ! Naa, ŋun kana maa, yɛlimaŋli, a ni do duu ka o zɔri gilinda. Ni yɛlimaŋli, gbuligibu yi ti leei n-gbuligiri, ka a tabi so ŋɔ ka di ku deei, di ku paai bala. Ni di zilinli ka o mali n-tira. Naa. Nasara la niŋdi niŋ wumiya a yi kana ti lihi ti mi ni ʒii ka ti zaŋ ʒili ŋɔ di zuɣu dole n nyɛli ni dabiɛm yi biɛla bahi dunia puuni amaa bini dundee ku nyɛ a bini ka di pala a buhi nuu ni amaa bɛ zaŋ a liɣiri chaŋ ti boli di ku nyaami ka bɛ zaŋ ti a Piibu maa gba saa ni doli tiŋ ka gbubi sɔŋ ŋun kam yɛn kpe di puuni ni o niŋ a yɛltɔɣ shɛli. N dee ni kul nyɛ li maa, bɔ ka n niŋ a gba nyɛla tila, domin o ku chɛ ka o deei o suhu biɛri. Ŋun mi gba niŋ a lahibali ka din gbubi sɔŋ ti zaa. Nasara laɣim ŋɔ lala tɔ di ni din kuli beni m-bala. Di kpe dundɔŋ ni puhi deei paɣaba maa tɔ tɔ. Tiŋlana ni zaŋ ya kpe ti ti puhi paɣaba maa tɔ. bee? Damdimiya tiŋa ka puhi ma. Nyama, yi yi damdimiya tiŋ ka puhi ma ka pala eh, yi niriba ayi maa, binshɛɣu ku yɛn kpuɣi ya mi n-ku yiɣi kpɛŋ ŋɔ. Niŋmiya yom! Suuya kom maa ka labi puhi ma. Ku dabiya tiŋa ka suui kom maa ka labi m-puhi ma. Ai, yi ʒila yi tiba zuɣu. Yi yi suumi kom maa zali ka da ka lan labi m-puhi ma. Ku dabimiya, ku dabiya laa ka suui kom maa so di yiɣisi zani. Di niŋ, di ku niŋ ka di baani ka kom maa ka di shiri niŋ gbuna. Isu yaba o, to puhi nyama. N naa ni kuliga, to labimiya n-kpuɣi kom maa n-ʒi so di ʒila o kpee. So mi di ŋmabigi o kpee, sokam kpuɣimi o din ʒi. Yi bi wumda? Eh? Ni niŋ bo? Nyini, a ni kuli neei ma maa ka nyam ni zaya shɛm. A nya ma? A bi nya ma? N ku ŋmani ninvuɣ so ŋun chani kuliga bee bɛ ti yɛli ni n tuhi so so n-su ka o n-chɛ ka o suui kom zali, balli nti labisi kom maa n-ʒili bia ŋɔ maa. Hee! A mali karimbaani pam! Ka sa ka bɛ wumsa viɛnyɛliŋga. Nyama, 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 nyama! N ku je yɛtɔɣa. N je yɛtɔɣa. Eh, a bi nya. Na, nambo zɔri n ku bala ha shɛm maa. N labi o. N labi o. A ni ka ninchini maa ka tiri jilima maa, dɔŋ ŋɔ yi bɔra Naawuni zu nyama, nyama, hei fa! Kɔi, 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 yaɣibu ŋ-ŋayi. Abba, nyama a ku ʒiya ŋɔ, a binlinsi ku bi paagi, ka a tom yɛn bo doo bee ka dagɔri ku doo ku nya a niŋda kore. Eh, ka ti tom nyɛ Yakubu. N lahi ka o yi ni India yila m balinda. Wa yaɣibu ŋ-ŋayi mini o kpee. Ɛɛn chɛma, m mi bi kumdi doo kundi zuɣu. Ɛɛn nini chɛ ni ka m mali m bini. Nyini, a yi ku n ku ŋmɛm ta paɣa tabili garawa maa, yiɣisim ka a nyɛ nya. Kɔi, a tammi, teemi ni mini a na mi va, a tammi. A ku tooi bu ma ni. Nyini, kam ti zo maa ka o ʒila kom maa ka n ku nyam ti paɣa tabili garawa maa. Kam ti zo maa ka o ʒila ka a nya. Yi bi yiɣisi kɔri kuma maa ʒi gba ni tabigi bia paai. Gba n ka n ʒila. To yiɣisima ma o yɛli ni o ʒila. Gba ni ʒili ba. Ɛɛ o ku zaya ni ʒili ba gba. Gba maa. Ŋuni? Koi! Koi! To a lee bi mi ni bani n-dɔla ka a lɛbigi shɛm ŋɔ? Ya bani m-bi chaai ka a ya, to bani n-za ma nyaaŋa kaman chana n-gamda ka diri m maŋa. Bɛ ni ku pala n zuɣu nyama ka n diri n maŋa ya ŋɔ tiŋgbani ni. Nyama, ka tom yɛri n yubu ka gamdi n yubu domi m ba n-ʒi gbana zuɣu. So n-ka ya ŋɔ tiŋgbani ni n ni tooi kaman n ni tooi ku yɛli ma ni man suhu ni ku je shɛli. N chɛ a ti Yaakubu. Dama Yaakubu yɛn yi ni n-dali yila m-balinda. Paɣa yan kurigu ŋɔ yi bolo la yoli paɣa yan kurigu ŋɔ yi garo la yaa yɛlimaŋli mi ni zabi di maŋ zuɣu di daa paagi o mi ka mɔŋ Ka di ti lan paag o ka yi mɔŋ yɛlimaŋli mi ni zabi di maŋ zuɣu. Mashetu n ʒii ŋɔ ka n ʒiya ŋɔ hmm? Wai wai Naɣilim pala ʒii buɣa dahalali n-nyɛ ʒii tiŋgbani dahalali n yaannima m banima ʒi buɣa n-lee ti diri shɛm ŋɔ. Man Shetu n chandi m-bɔŋɔ ka n chana n yila yuŋ bumbɔni n chaŋ na ti be mɔɣu ŋɔ ni m bi mi ni pum shɛli. M mi ni chani shɛm bi mi ni kuni shɛli. Man dee nyɛ n yaannim dahalali. N yɛn zaŋla m maŋa m-puli ka tiŋ niriba ni tiŋgbana di chɛ ka bɛ niŋgbuna maai. Tiŋgbana dabisi m-ba yim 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 naɣila bɛ baŋla yɛlimaŋli ka naɣila ʒiri. Ka naɣila ʒiri. Mani n yɛn zaŋ la Katimielinima n-lɛbi ŋ-ŋiligi ma puli ti Katim tiŋgbani. Amaa yi nyɛla m banim dahalali, n-nyɛ n yaannim dahalali, n-nyɛ m manim dahalali, ban deei ma ka n vuhi wahala. N diri wahala pam. Hmm. Paɣa ti zali ma kpe n paɣa n paɣa yisim ka ti chaŋ n paɣa o n paɣa n paɣa ŋɔ ka zaŋ ma kpe n paɣa n paɣa ti chɛma n paɣa Wula. Nabra, wula. Tiro wula. Tiro wula. Nabra. Why did you? Tiro wula. Ai. Wani ka paana che ka ku kɔhindi kaaro na. Naba fura wula bɔɣa yi ti bɔɣa yi ti. Tiro bɔɣa yi ti. Naba fura naba fura. Ni wula ni wula yɛltɔɣa bole la bole la Chɛliya zabili maa. Yi mi ni ti ni be ya ŋɔ gɔri maa, ti paɣisara maa n-nyɛ o. Yi mi ni ti dimbi pa goma yuli ni bɛ yɛn nya ti yɛn chaŋ shɛm. Dinzuɣu man yɛli n zommiya ti ya ŋɔ buɣa ka zo ti ya ŋɔ tiŋgbana ka chɛ zabili maa, ka chɛ ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ. Ʒiɛmani biɛɣuni ka ti bi mi maa. M bi mi a mi biɛɣuni nyɛ n sa yɛn kpi bee ŋuna bee mani yɛn kpi ti zaa so bi mi. A ni yɛli ka ti yi shiri ku yɛn kpi ka gbubi tab taya, lala maa di tuya. Zuɣu paɣa yɛn suhiri o ka zo ya ŋɔ tiŋgbana ni ti ya ŋɔ buɣa ka yi zabili maa yɛla ni ti ni kuli gɔri shɛm maa di bi nyaɣisi hali ti ni kuli gɔri shɛm maa gom n-waligiri ti nuu ka bɛ di yi nyɛ luɣili kam gba ka yi zabira do so ni kuligi soli ka sokam be o dundona puuni ka yuuni dinzuɣu chɛliya zabili maa a chɛliya. O yi yɛn bɛ shɛm yɛla ni chɛ zabili maa ni zuɣu ka n bɛ shɛm man pun bi bɔri n bɛ shɛm bee n bɛ shɛm pun bi bɔri ma a ni sa nyɛ mini o shɛm maa o sa bi bɔri ma di zuɣu man chɛ zabili maa. Paɣa diddi paɣaba salima bi gba yɛli taba ka ma ni zabili maa ku tuya di viɛliga. N yaba ma yi pun mi ma. Pam gba ma milinsi maa n-lee tariti ŋɔ maa. Yi baɣiri maa ka baɣ wɔɣila n-nyɛ li. Yi daa gabila yɛla din kam pun bi sɔɣi ka yɛli ya, ya yi daa tiligila yi naba yi zuɣu n-kpe dundɔŋ ni n-kpi ka ti lɛbigi yi nuzaa n-chana nti kuri yi dina zuɣu ni yi gbihi yi tiŋgbani maa miisim maa yaa. A bi nya, yi daa yiɣisila zaligu. Yi daa gbaala gbaabu ni niriba ashɛm sunsuuni, ka lala gbaabu maa ti yiɣisi dini n-su lala miisim ŋɔ. A bi nya, bɔni ka nam ŋɔ daa paagi bipuɣiŋga ŋɔ? Ya ti daa paala bipuɣiŋga ŋɔ? Lala n-nyɛ li, lala n-nyɛ li. Ka yi yɛli ni di bi tu ninvuɣ so beni ka yi yɛn zaŋ viligi, ka zaŋ li viligi ka di ti lahi labina ka yi bi zaŋ ti o. A bi nya bipuɣiŋga maa ni be kpe? A bi nya lala yin daa suhi ti so ŋɔ maa? A bi nya ninsabisi? A bi nya nimmɔhi nti tu bipuɣiŋga maa? M bɔri ni n neei li mi n-sɔŋ ya ti nyari din do shɛm. To di zuɣu kali m bi chaŋmi ti zuli, m bi zuli mi, m bi zuli mi, n ka m bɔra bahigu, bahigu. To. Tiŋgbani maa yaa ni yi yɛn deegi suhudoo suhumahili n-sa ti vuhi ka dɔni ka gbihi ka la, ni yi yɛn bola ŋmiligili ni. Yi ni kuli puni ŋɔ, a bi nya ŋmiligili ni. Lala niri maa daa jela suli, lala bipuɣiŋga maa, o daa je suli ka di kpɛm pam. To yi bi mi, zuŋɔ yi ni baŋ nya. O daa je suli ka ku m-bɔɣa n-zaŋ ŋmiligili n-puli tiŋgbana maa. Lala ŋmiligili maa ka yi gba yɛn zaŋ m-mali tiŋgbana maa, ka sa pom ka dɔni ka nya gom bihi, ka tiŋgbani maa maai ka yaari la. To, yaba, ni baɣa pia n-nyɛ baɣa. Ŋmiligili ŋɔ, ti yɛn bola bidibiga beni ka bipuɣiŋga beni. Ŋmiligili din sani ka ti yɛn bo m-mali tiŋgbana ŋɔ, ka ti suhuri ti nya gom gbihi tiŋgbani ŋɔ ni. ti suhuri dɔni, ka ti lu dabisi dini. Bɛ bɔhiri koligu. Bɛ bɔhiri koligu. Alikali. Lala ŋmilli maa wulimpuhili ka yi ti yɛn nyu. Wulimpuhili maa mi yili maa di ti bɛ niŋ ka yili titali. Yi ni ti yɛn nya lala ŋmiliginli maa dundɔn shɛli ni maa. Dilan maa mini o ma nti yɛn be dundɔŋ maa ni. So ti bɛn pahi nyama chi dabigi lala ŋmalli ŋɔ. Yi dabigu vuri ku vu dundɔŋ maa ni ka di zaŋ taɣi tiŋgbani maa zaa n-nya gom kpi. N ku lan buɣi ya. N ka yi tiŋgbani maa ni. Yi na mi ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, to di zuɣu niŋmiya yom. Din kul beni di ti nyɛla dabisili. Dabisili maa n-dɔya, din kul dɔya a napɔŋ ni ŋɔ. A bi nya alizumba dali, yi ti kul nya ka wuntaŋ ʒiɛli kul puhi gbinni, ka a kul wuɣi a zuɣu ka o kul paai gbiɛɣu, lala saha maa ka yi yɛn zaŋ o chaŋ nti zaŋ dolisi ti tiŋgbani maa, ka wuntaŋ maa nyee bahi di zuɣu, ka tiŋgbani maa maai ka yaɣiri yi suhisi zaa. Bawulim, ti di lan niŋda wahu, ti yaɣi zim yi ti soli zuɣu ti ti. To, din di din kpɛ maa ni, din naa sa taai tibili ni di zaŋ a bidibigi maa ti mali ti tiŋgbana ŋɔ maa. Di saha paaya, saha maa mi zuɣu ka ti dii ti kana ni ti dii ti zaŋ o ti mali maa. Di zuɣu ka ti kpɛna maa. Mawulana Suhami Yesu yɔŋɔ tiŋgbana m malila bia maa puli chira apɔin ka o mali kpi bia maa kpalila n yi dana ŋuni n-kɔrina ti dihiri ma Mawulana. A bɔrila ti ni be ya ŋɔ diri wahala shɛli maa? Mawulana ka lala chɛliya bia maa ti ma ya ŋɔ tiŋgbana zuɣu. Ti ku pirimmi, ti ku chaɣ a suhupiɛlli daa ti niŋ suhupiɛlli lu, ti ku niŋ lala. Ka a bɔri ni ti ni kpi ka nyin ne bɛ o? Ka lala n-nyɛ li Mawulana, ŋuni n-kpalim n yi dana kɔrina ti dihiri ma. Mawulana ka yi zaŋ o chaŋ ŋuni n-lee yɛn kɔri dihiri ma. Din ku ʒiya shɛm maa lala ka di nyɛ. Din ku ʒiya shɛm ŋɔ lala ka di nyɛ. Ʒi tiŋgbana. Bole bala. Wula. Wula. Bole bala. Wula. Yawan mɔɣili maa di lɛbila ʒim. Di lɛbu. Di lɛbila ʒim. Wai n ba wula. O. Ni di lɛbila bimbo. Maa maa ni ni di lɛbila ʒim n ba wula. Ʒim wula. Nyɛma. Di ku lɛbila ʒim doya. Ah. Di ku tooi niŋ lala. Kom kuna. Ai ti bi tooi. Naawuni so bia ŋɔ maa nyɛma bia maa ŋmari ʒiri pam yi na mi ya ka mɔɣili lɛbi ʒim. N ba ka ʒiri. Ka di zooi bi tooi. N bi tooi kom di lɛbila ʒim. Oi! Dagbaŋ kpaŋ maŋ nya ka yɛli ni nyɛvili lan nyɛla alahiziba. Wa! Wai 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 wai. Tiŋgbana zuɣu ti na ʒi n-nya. Puuni ka n di chani maa o. Chɛɣu n-kuli che wahu ŋɔ zali ka kpe nti deei nti ti tiŋ naa tibili. Dama yɛlli ŋɔ niŋ yino ku tooi gbubi li. Di zuɣu zaŋ ba kpe duu ka n kpe nti nya tiŋ naa ka che yɛlli maa di tibisi nyaŋ ti. M ba o lana. N dolsirimi hal ti nya. Dama bihi yɛtɔɣa ŋuna. Yɛlimaŋli ka a yɛli maa, zaŋ ba kpe duu ka n kpe nayili ka yi. Niriba n-nyɛ ti ŋɔ. Alɔbo bɔ n-lee bala? N yi ŋɔ mɔɣu gaŋ ŋɔ kɔŋko n-nyɛ li, ka zaŋ o bɔɣa ti yɛn nyura, bɔɣa ti yɛn sura, ka daa ti di lan di. Ooi! Ti yaannim ni zabi ti zuɣu. Yiɣisimiya, ti yaannim ni zabi ti zuɣu. Yiɣisimiya, din beni maa ti na m-baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm. N nyula kom ka toogi lɔɣu maa ni ka di niŋ ŋɔ ka n taɣi lɔɣu ka di lahi niŋ ŋɔ. N bi zala baani. O ti nya fama bahi. Bɔmbala. Nyɛ no yi na kom ka to ka di niŋ la no to la che ka bela ka o lan to che ka di bela puuni kala la ku nya di puuni ka binshɛɣu. Oi! A ba deerimi ka a yi ni o A bia nyuri pa ka di niŋ lala maa, a ni tooi Mani n-nyɛ kpɛma, a ni tooi deei gbubi ka di Di zaa kuli mɔhimi wow, di zaa taɣila nahingbaŋ. Ti na ʒin yo. Gafara. Na ʒin boli ba. Ina gafara. Eh, mawla. Wa, wa, wa. An kana shɛm maa di niŋ nyaɣim ba. An kana maa di niŋ viɛnyɛla. Zaɣ yini bi yɛn kamina ti be n-ti boli. Dindɔŋ ni ka bɛ puuni yi. Ti yɛtɔɣa kam ka a ni ti yɛla. N dapali maa n-chaŋ mɔɣili maa ni kuli la ti mɔɣ karili maa ni ka di zaa ti yɛli. Di saawara ka n zaŋ a ni n-ti mali a ka ti nya yɛli shɛli la ni. Di zuɣu din ku tahi ma maa na ka yɛtɔɣ shɛli ka chɛ n ŋɔ ni be duu polo. N ku kpuɣi la cheche ni m bili nyina nya bɛ ʒim. Yɛli gaba paati. Di niŋla vihigu niŋ ŋɔ. Di nyɛla gbana ŋɔ ka ti tum birigi. Ka di mi nyɛla tiŋgbana ŋɔ ka ti tum birigi. Ka ti lee baŋ di soli. Bɛ ʒinimi yiɣisi hal ka ŋma ti ʒini maa. Ŋɔ ʒini niŋ. Din niŋdi ŋɔ maa din ni ʒini niŋ. Di zuɣu wula nimmohi m-paai ti maa ti yi ti yiɣisimi zani ka pa lala, man gba yi ti vuhi ka so ʒini. Naawuni bi su sa Ka ti nini nya di nyɛla ti bandi ŋɔ ni ka di nyɛla tiŋgbana ŋɔ shɛli ka ti birigi ka di lee bɔhi baŋ din bɔri binshɛ shɛli ka di zaŋ chaŋ ti ti. Alaafee ka yɛn yɛn bɔri ya zuŋɔ dabaayi n kpahima Dagbaŋ ka nyaɣisim ka yi sunsuuni. M ba ka ŋɔ maa yi zaŋ li ti zooi na nti zaŋ li kuli ti o di niŋ ya nyaɣisim. M ma di niŋ ya nyaɣisim. M ba ka nyina su a nyɛvili. M ma nyina su a nyɛvili. Ni ka lahiʒibisi ka ni ku ʒe yɛliya ŋɔ maa ti giligi lu ka di nyɛla n kpi m-bɔŋɔ. Ni ka lahiʒibisi ka a kpe duu n-ti kpalim duu maa ni ka di nyɛla a kpi m-bɔŋɔ. M ma di mi ka lahiʒibisi ka a kuhiri saha nti kpalim gbaya ka di nyɛla a kpi m-bɔŋɔ. N zaŋ ya n suhu ya mi. Yi zo ti yi ŋɔ tiŋgbana, ka zo ti yi ŋɔ buɣa, ka labisi yurilim shɛli din daa be yi ni hal ka yi ti dɔɣi ma maa, ka labisi lala yurilim maa. M ma, ka a ʒini a suhu n-dalifa ni ti ma m ba sani. N ni gbibi shɛm maa, ni zaŋ a zooi na ni niŋ a barika. Di zuɣu m ma, m ba ni o suhi a, ka suhi m ba gba ka yi zo yi ŋɔ tiŋgbana ni yi ŋɔ buɣa, ka labisi yurilim shɛli din daa be yi sunsuuni maa. Yi zaŋ laati kpi m-paai ti yaannim maa tooni. Wula ka yi yɛn ba? Shintaa maa kpɛm maa maa Ne maa chɛli n taali ni tuma binshɛɣu kam zaa ku lahi pahi la zaa. Taali maa zaa sa naya maa Ti yaanima bɛ zaasa doli tiŋ ka nya ni binshɛɣu ti bia maa ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti ti ŋɔ maa ni din be ti suhu ni ka nyɛ shintɔni maa di zaa kpiya Maawuni nini kpɛm duu nti kolikoli duu maa bahina maaya. Ti yaannim ti baŋsi bia ka bia baŋsi ti la. Yɛli gaba paati, yɛli gaba paati na, yɛli gaba paati m ba ye ka ŋun ni gabigili. Yɛli gaba paati, yɛli gaba paati na, yɛli gaba paati m ba ye ka ŋun ni gabigili. Yɛli gaba paati, yɛli gaba paati na, yɛli gaba paati m ba ye ka ŋun ni gabigili. Yɛli gaba paati, yɛli gaba paati na, yɛli gaba paati m ba ye ka ŋun ni gabigili. M ba ye ka ŋun ni gabigili. Yɛli kam din kana paati ti mi di yɛla. Chuuta kam din kana ti paati ti mi di yɛla. A bia maa ba? Nya a bia maa ba? Dabisili maa paliya ti yɛn zaŋ o mi chaŋ ti ŋma zuɣu mali ti tiŋgbani maa di zuɣu ka ti kpe maa ni. A mi mila di yɛla. O kani zuŋɔ daba ayi m bi nya o. O chaŋla o ma kpɛm puhibu. Ka a mi o yɛla ka chɛ ka o yira? M bi chɛ ka o yi, o chaŋla o ma kpɛm puhibu. M ma, m bi chaŋ shɛli polo n-nya ma. Ka ŋun yɛri duu, ka ŋun yɛri ŋɔ. Yo n duu maa. M ba wula n-yuui ma. Yim na. N suhu yoli a mi ni ti tiŋgbana zaligu n-nyɛli di nyɛla ti kali m ma yɛn sɔɣimi ka zaŋ n nyɛvili taɣi sokam. M ma n yɛli din dee ti niŋda ka nyin ya naan na ʒi nyɛli di buwɛi dali m-bala ka nyin ti naan nyɛli ŋɔ. Gbaai o ka ti chaŋ. M ma zaŋm o sɔŋ. Zaŋ o ka ti chaŋ. Ti faana. Ti yɛn kummi nti ʒi tiŋgbana n-kum nti ʒi bɔɣa n-kum ti kpiimba ka kum soya zuɣu n-kum ti gbandila zuɣu ni ti bɔri maali ti ni duhiya tiŋgbana lɛbi pili kuma suura mamma tɔhira ka tiŋgban yɛli ni bɔrila niŋdinli ka ti zaŋ na ni tiŋgban tili ka di deegi m-bo ka zaŋ m-pa n-zaŋ ti ti. Di miligilli m-bala ka ti zaŋ na ni tiŋgban ti ka tiŋgbani maai ka ti be di puuni. Bawulana n sabiri ni Bawulana Kumiya yi tiŋgbana zuɣu ka yi ba o lan ka yi yɛn ŋmani ti. Tiŋgbana ti yɛn ŋmani ti. Ʒi tiŋgbani ʒi bɔɣa ti bɔri maasim ni yi deegi m-bo ka zaŋ faaŋa n-zaŋ ti ti yi ŋmiliginli m-bala ka ti zaŋ na nti zaŋ tin ya. Yi be jinjima yɔɣu ni m-be bajim yɔɣu ni n-nyuri sibisib dulima n-nyuri kɔbu dulima, yin chɛ ya ka kana ti deei yi ŋmiliginli ka zaŋ m-bo ka zaŋ faaŋa zaŋ ti ti. Zaŋ ka ti N-ŋmaai ti tiŋgbani o ma maa ba. Kamina. Kamina miri maya. Dama a yi zaŋ kuli yaa, a mali dimbɔŋɔ n-teeri o biɛla. Ka dini ka n di bɔri n yaba. Ka tiŋgbana bɔro. Ka bɔɣa bɔbu ŋmam zuɣu ŋɔ tima. Ŋmam zuɣu ŋɔ. N na ʒi nya. Tiŋgbana yɛli yɛligu gba di zaɣ somi ti mi puŋ na. Buɣila ti bi baŋ ti ni yi shɛli ŋɔ na yaɣa ti yɛn kuli. Tiŋgbana mi ti yɛn kuli shɛli. Wai n yaba. Nyaba tum bɔɣa tum ma shɛm ŋɔ. Tiŋgbana n tum pa mani. Nyaba ka daa bia maa kula neegi. A o kula neegi. Wai nyaba wai abba. Abba tum ma tuma pam. Tiŋgbana tuma tuma pam. Asibaŋ ka bɛ deei bɛ kana ti yɛli ni bɛ yɛhi kɔntirata ni kpi shɛm. O kum maa ni bɛ dama pam. Naa bɛ tooi dama din shii kpaŋmaŋ yi daa nyɛ zaɣ yini Ka so na yɛn To din niŋ so nyɛla o bihi maa bi ka yuuni o di pa taali. Gafara. Gafara. Garima. Naa. Yim biɛwula. Naa. Yiŋa. Naa. Naa. Ka tiŋkani. Kpaŋmaŋ bɛ tali. Oh. Naa. Kpaŋmaŋ bɛ tali. Oh, oh. Gara n tim kom. Oh, da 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 ma. To. Oh. Ko ni de mo bi wala. Wai. Dawa di niŋ daba ayi ka n wum ba. To, n ba naa so. Alaafee. To. To, yuŋ maa ka paɣasar bɔbigu ni paɣa kpaŋ maa daa to ka bɛ na ka ti na. Wa. Naa. Ni de sɔhi maa yuŋ maa ka paɣasar bɔbi ni paɣa kpaŋ maa ka bɛ yɛli ni o kana ti tahi taba. Oi. N ba naa so na mali chɛni. To. To. Ya. Oi. Na. Na. Wa. Tingbana na. To. Yɛli gaba paati, yɛli gaba paati na. Yɛli gaba paati, m ba ye ka ŋun ni gabigi li. Yɛli gaba paati, Yɛli gaba paati na, yɛli gaba paati m ba ye ka ŋun ni gabigi li. M ba ye ka ŋun ni gabigi li. Yɛli kam din kana paati ti mi di yɛla. Naa pirinim ni kpɛna maa alaafee ka bi kpɛ maa na ni ti daa niŋ dagoniya n lɔɣi n ma kpaŋmaŋ lan bɔɣili ka bi dolisina ni bi ti puhi nayili naa ni ka wum zilinkom shɛli a ni yɛn zaŋ tiba di kandina ka bi kamaana. Wulana. Naa. Yɛlimi ni a pirinima. To. Ni niŋdi ba maraaba. Naa. Ni a pirinima. Naa ni o niŋdi ya maraaba. Ni ni mali zilinkom shɛli ni n-zaŋ ti ba. Naa. Ban maŋmaŋ mi ka lala kuli ŋɔ maa di bi doonda. Naa. Ya kpaŋmaŋ lan kuli bi dooni yuura. Naa. Din daa niŋ ka ti yina ti lɔɣi bɔɣili ŋɔ maa. Naa. Bɛ kuli ma. Naa. N-ti bo soya ka kuli maa mali. Kuli maa yi mali naagi. Naa. Ni boli ba din tu ni di zaŋ guli maa ti so, ni boli ba na ti zaŋ guli maa tiri lana. Ni mali zilinkom shɛli tiri ba m-bala. Naa pirinima, naa ni n-tin yɛli tibili ni mi ka lala kuli ŋɔ maa di paai din yɛn dɔni yuui. Di zuɣu ni yi kuli ma ka kuli maa mali naai, kuli maa yi mali naai, Naawuni yi saɣira ni o ni laɣim ti zaa ka ti daa kpɛra o zɔŋ ŋɔ ni ka o ti zaŋ guli maa ti o ni yɛn zaŋ ti so ni n-zaŋ tibili ti nya. Naa ni bɛ paɣiya. To, zilinkom shɛli din lan beni. Naa. Pɔi ka kuli maa ti yɛn mali. Naa. M bɔrila piɛla zuɣu limli. Chɛ ka zilinkom paai ba. Oh, naa pirinima. Naa ni pɔi ka kuli maa ti yɛn mali. Ni o bɔrila piɛla zuɣu limli. Ni nyɛli ti o, yɛli naa ni o ku diɣi suhudoo, n nyɛla ŋun ni nyɛli ti o. Bee ka piɛla zuɣu limli a? Mani laasike, n gba nyɛla ŋun yɛn nyɛli ti o. Naa. Nyama, goma, bɔhim naa ni bɔndali ka o bɔri li, ni nyɛla ŋun ni tooi li. Naa. Wulana. Naa pirimi afuwa ni m-bɔha ni piɛla zuɣu limli maa, a gbana ŋɔ dahili bariga ni dabisi bɔ ka a bɔr o. Wulana. Naa. N wumya ka di niŋla naŋgbankpeeni bɛ niriba ayi maa sunsuuni. Naa. Ka bɛ piriba afua yɛli ni o n-da. Ka bɛ piriba lasiki gba yɛli ni o n-bo. Ni o n-bo. M mi bi bɔri naŋgbankpeeni. Bɛ bom biɛla biɛla. Tɔ. N-laɣim taba. Tɔ. N-zaŋ bo piɛla zuɣu limli maa ti ma. Ka m mali m bukaata shɛli ni yɛn mali maa. Tɔ. Din beni m-bala. Tɔ. Naa pirinima. Naa ni nti nyɛ tibili ni piɛla zuɣu limli maa, o wumya ka o bɔbu maa ka di yɛn niŋ naŋgbankpeeni ni o mi je naŋgbankpeeni o tiŋgbani ŋɔ ni ni kuli ma nti bo biɛlabiɛla n-zaŋ laɣim taba. M bo piɛla zuɣu limli maa n ti o na ni o mali silin shɛli ni o zaŋ tin ya baya naa ni bi wumya to naa ni bi suhi soli n zali ba soli ka ka kpɛna Naa, oi, sɔmaya, n sa yi puu polo kunna ka nya a bipuɣiŋ maa mini a bidibigi maa, di bi mali nyɛ yuli lan ŋɔ bihi bala. Bɛ poya ni bɛ saɣim a yuli. Bɛ ni sa gba kpe tab ni, di sa ŋmanila naɣ ni yɛn kpe tab ni. N sa ti lihimi nya di nyimsa n-tɔhigi, di ni sa ti woligi bipuɣiŋ ŋɔ mini bidibigi ŋɔ. Mɛ yi ma ni su yiŋ o bɔri ni yiŋ o mahi ka yaɣiri la ka ti be di puuni. Saha shɛli kam o maandila din yɛn chaɣ tiŋgbani ŋɔ mahi ka ti be di puuni, ka yinim ban nyɛ o bidɔɣirisi ŋɔ ka yi ti yiɣisiri fotina ni di ti gbe ya. O ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa yɛlimaŋli n-nyɛ li. Ɛɛh? Polo n-nyɛ a ma ŋun ya. Voli maa doli ti ma. Voli mo na. Voli mo ka a mini o zaa kpɛna. Kpana lana. Naam. A yiɣisi ŋɔ bihi maa yaa. A bi wum ni buhi ka o yɛli shɛm ni m ma ŋun yaa. A ŋɔ O bia pom ni o ku lan saɣi ti Dagbanli ni nyɛ shɛli. Bɛ o bi mi din chihira. Di bi viɛla. To, naa, naa, ai m ba tintali maa so maa ni sa pilli baribu maa, n na bi bari na ni doli saha ti ba di n kpahili. To, naa m paɣaya, naa. Ʒinimi. Napari. Nyini fa n-ti ti. Yi lee tɛhi ni n ni ʒi gban shɛŋa zuɣu ŋɔ maa, ka o gbana zuɣu ka n ʒiya maa. Nyini napari. A bi mi ni biɛɣu ni a gba ni tooi ti ʒini gban shɛŋa zuɣu ni ʒiya ŋɔ maa? Ma, bee biɛɣu ni n gba sa ni tooi ti ʒini gban shɛŋa zuɣu a ni ʒiya ŋɔ? Fantiti, a naan tooi ti ʒini di zuɣu. To amaa nam shɛli ti ni diri maa, di nyɛla paɣiba nam ka dabba nam nyɛ li. N ni yɛli ni o ti ni tooi ti ʒini di zuɣu maa, nyini n-yɛn nyɛ o daandɛ kpiɔŋ. Nyini ka o yɛn ti du m-ba ka tooi ʒini gbana ŋɔ zuɣu. Dama ti gbana ŋɔ maa, a yi ka ninvuɣ kpiɔŋ ka a ni ʒiya ŋɔ, a ku tooi ʒini di zuɣu. M mi dihi tabili ni a nyɛla bi so ŋun wum n noli, ka ni tooi zani a tizɔpaɣa maa nyaaŋa ka o ʒini gbana ŋɔ zuɣu. Di zuɣu ka m bi bɔri ni yi niŋdi kadama bee ka yi mali sab bibihi maa. Yi naŋgbana yi bi pa taba, yi noya yɛn wali, yi dindaa mi yɛn nyɛnya di ku tooi. A wumya boo, yi mi m-pun nyɛ kpɛma ka lan nyɛ bidibbila. N so chɛ ka a mini a tizɔpaɣa maa ka yi naŋgbani niŋ zaɣ yini, ka yi gbibi taba ka so ku tooi woligi ya. Yi wumya boo, m bi lan bɔri ni n wum ni yi mali Shiitaani bee ka yi zabi. N yi ti lan wum ni a min o yi niŋ zabili bee yi niŋ Shiitaani, dindali yi ni nya n samli ni yi nina. Amaa n lee kpahi napari zuɣu ni saha shɛli kam napari bɔri ni o bee na kaman o fiɛlila mani. N tuɣiri ti m-bala. Nyini a biɛli m-bala. A yi bi zaŋ o jilima ti o bee a ni filim o maa ka sambani ni nir yɛn filim o, a ni tooi zabi o zuɣu? Ɛɛn? Tuma n-dee ni yɛli yɛtɔɣ shɛli yiɣisimiya kpe nti tum yi tuma. Man ko n-simsi zuɣu biɛɣulana ka yi zaŋna nti ʒili ma. bini ŋɔ zuɣu ka yi daŋ kɔŋ o nyɛvili ka ti bahi bi yi. Gafara. Gafara. Nina gafara. Maraba. N waya kara n di lan kana pɔha bɛ n di lan kpɛna n ti nya a daalaafee. M bi yɛli ni a di lan kpɛna, m bi yurimi. Ka ni kpɛna ka a niŋdi ŋ-ŋɔ maa, a ku kabi n suhi. Binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa, ti yaannim zaa do tiŋ ka nya. Bani n-ne ti ka ti bi ne ba ŋɔ maa, bɛ nya din niŋ. A yi niŋ n lan ŋɔ maa, n kul kpalim nambɔɣu ŋɔ maa ni ka ti lan ti ti yɛtɔɣ shɛli ti ni bi bɔra. Di pala n yurilim m-bala. Ni binshɛɣu din biɛri maa dee di kuli nyɛla yi ŋɔ tiŋgbana maa deela m bia maa di naan ku biɛri maa zamba ku ka bi ku m bia maa di pun ka ti yaha ka niŋ wula ka a yɛn ni ti tiŋgbana bi deego ka yi zaŋ o chaŋ ti ŋmari o zuɣu bɔ biɛri nti nyɛma ŋɔ. A niŋ la ŋɔ maa n-kabi n suhu ka n gba ku lan yina yino ti kaaga, dama n yɛn kanna ka a damdi n suhu, a yɛn ti ku ma mi. Ee, di garitila yaa zaŋ ti ti yaannim maa ban mi din tuhi nyaŋ ti. Ee. N shi alaafee ka naɣila ʒiri ya ŋɔ tiŋgbana, ya ŋɔ buɣa ti yaannima. Di shiri nyɛla putɔɣu kubu ka bɛ ku m bia ŋɔ, ka tiŋgbana ŋɔ bi deeg o. Ya ŋɔ tiŋgbana yin yiɣisiya gahinsi ma ka chɛ biɛri. Oi, nyɛ biɛrim, nyɛ biɛrim, nyɛ biɛrim, nyɛ biɛrim. Yi biliga ŋɔ. M mi ni di biɛra. Tooni ni nyaaŋa n-ka so. M mi ni di biɛra. Zaga ŋmaa m-bala. Mani n-kɔŋ n yidana, mani n-kɔŋ m bia, ka di tom bi doli kali maa. Oi! Puuni. Di garitila yaa. Di garitila yaa. Di garitila yaa. To ti yaanim maa mi do tiŋgbani, bɛ bi gbihira. Kpiin kura maa bi gbihira. Ban mi din tuhi nyaŋ ti chaɣ ti chɛ n-guli ba. N ku tooi tam. Tooi tam dabisili ŋɔ. Ti tiŋgbana zaligu n-nyɛ li ka bɛ zali li ti ti ya. Di pun paala shɛba nyama nti naan paai maligu. Maya ka jin baya. Yɛlli kam din kana paati ti mi di yɛla Chuuta kam din kana ti paati ti mi di yɛla Ti ninsalinima ti tirila nimmira yɛlimaŋli Di mi ku sɔŋ ti. Suhila ni sa doli sa shɛli maa a sa baŋ li. A sa tooi gbaai li. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم القارعة القارئة ما القارعة ما القارئة وما أدراك وما أدراك ما القارعة ما القارئة يوم يكون الناس يوم يكون الناس كالفراش المبثوث كالفراش المبثوث كالفراش المبثوث كالفراش المبثوث To kpaŋ maa m-bɔŋɔ Naawuni be so ni ka a sa baŋ li. M mali nimmɔhi pam ni a naai Kur'aani di zuɣu n jɛni a mali li diɛmda. N ni kul lo alikauli shee ni shee a siɣisi Kur'aani ŋɔ Naawuni gaafara shee a siɣisi Kur'aani. A wumya? O zuɣu kpaŋ maa maŋ pam Naawuni nyɛla ŋun yɛn yoogi a fahim. Di zuɣu hali nia shɛŋa beni ni wuhira din yɛn chɛ ka a fahim maa ka di yoora. Di zuɣu n ni bo buku n-sabiri li niŋda ka vara di gba zaa biɛɣu lan neegi a siba shee ka a voli pɔi ka naan karim a gba a yi wum. To amaa din beni nyɛla kamani tam shɛli kam zaa man yɛra ti daadiini di bɔrila kashi di je daɣiri. Kamani a ni ʒiya shɛm ŋɔ maa tam shɛli kam zaa a yi ʒiya lala di chɛmi ka a fahim maa gba ka di yoora. Amaa a yi be biɛri shɛŋa din nyɛ biɛri yoya di kariya ka a tooi nya fahim. Di zuɣu Musunsi gba zaa bɔrila kashi. To a yi be kashi, to tam shɛli kam zaa ha a himma yɛligarimi. A gba a yi wum o zuɣu kpaŋ maa maa ka chɛ. Naa, a ba katiŋ la n-tim ma na ni n kana ti nya a ni daa ti o tib shɛl la din lu shɛm. Naa, din tahi ma na m-bala. Zaɣili naa. Naa. Yɛlimaŋli a mi ni deei tibili ti ti o. Naa. Lahabali din beni. Naa. Lahabali beni. Tɔ. Ka che n daa tili doli soli din tu ni n niŋ shɛm n niŋ li lala. N ba wula? To naa a gbana ŋɔ dahili bariga Ti bela yiŋa ka kpaŋmaŋwulana o mini naa pirinima ka bɛ paai ma na yiŋa to nti zaŋ tibili ti ma ni ti daa kpɛna ni ti deei zilinkom. To naa a gbana ŋɔ dahili bariga. Ti mali kuli, ti ni mali kuli maa naai, ti daa zaŋ gbaŋlan mini pakpaŋ n-kana ti puhi a. To, ka daa deei tibili ni ti kuli m-bo dabisili labina zuŋɔ alizumba ŋɔ maa ka a ti ti guli. Naa. Kpaŋmaŋwula ni kamaana, o zaŋla naa pirinim na ni a ti ti guli. Achika, domin ti daa deei tibili ni zuŋ alizumba ŋɔ maa, a nyɛla ŋun yɛn ti guli maa. Naa, di kandina ka bɛ kana ka ti kpe maa na. Wulana. Naa. Yɛlimaŋli bɛ kandi maa na viɛli pam. Naa. Amaa zilinkom shɛli ni yɛn zaŋ ti a ka a zaŋ ti ba. Naa. Lala kuli maa du shɛli ni di yɛn zaŋ ti ba maa. Naa. Yɛlimaŋli ninvuɣ so n-daa be m biɛhigu ni. Naa. N kpɛhi ma vini hali ka ti bi lan mi ni yɛn niŋ shɛm. Naa. Dini n-daa ti nyɛ kpaŋmaŋ yili ni lu. Naa. Ka n daa galisi zaŋ guli maa n-yihi lala nir maa n-yihi lala nir maa vini. Saɣayuli maa, maa ka n yɛli ni. Daliri shɛli din mi chɛ ka n niŋ lala maa. Naam. A nya bɛ niriba ayi shɛba ban ʒiya ŋɔ? Naam. N zaŋ guli maa ti bihi piriba afua. Naam. Ka bɛ zaŋ li ti Laasike din ʒi yɛla na. M mi zaŋ li ti Laasike ka bɛ zaŋ li ti bihi piriba afua din lahi ʒi yɛla na. Ni lihiri bihi piriba afua maa, m bi lihiri o ka o nyɛla ninvuɣ maŋli. N ni yɛli ya m bi lihi o ka o nyɛla ninvuɣ maŋli, daadam n-nyɛ o, tɔ amaa buɣim pilli m-bala ka o ʒiya maa. M mi bi bɔri ni n dira, ka tiŋ kɔɣila kɔɣila shɛli din nyɛ n tiŋkpansi maa kaman kpaŋmaŋ yili ka di zaŋ dabari n-zaŋ Guli maa nti m piribi ŋɔ tiŋ maa ni ni zali dabari. M bi bɔri di zuɣu ka n ŋmaai jia maa. Silinkɔm shɛli ni mali m-bala. Wulana zaŋ ti ma. Naa, n suhuri noli ka n ti so guli maa, o gba dirila kpaŋmaŋ yili bee? Zaɣ yuri naa. Naa. O bi diri kpaŋmaŋ yili. Mani yɛn vooi kpɛhi dundoli maa ni. A ku tooi vooi kpɛhi dundoli maa ni. A ku tooi vooi kpɛhi dundoli maa ni zuŋɔ. A ku tooi vooi li kpɛhi biɛɣu ni. Dagbamba ni yɛri ma ni bɛ yurila laligu lan ka o laani o maŋa. Ninsalinim n-nyɛ nam. Tinim bɔra ka a nyɛ naa maa. Tinim bɔra ka a timsi maa. A zaŋ nam ti kpaŋmaŋ na di n-nyɛ o laasi chɛ ka n nyɛ kpaŋmaŋ na bia. A zaŋ nam ti o bi lɛbiri kpaŋmaŋ yili pinda. A zaŋ ti ma bi lɛbiri kpalimaŋ yili pinda. A zaŋ ti laati chɛ ka ti zabira, ti zabira kpalimaŋ yili zuɣu, ti tinduya zuɣu ka ti zabira. Ka a ni chaŋ ti zaŋ ti ninvuɣ so maa nyama, m bɔrimi ni m baŋsi a zɔŋ ŋɔ zɔŋ shɛli ni a ni ʒini n-zaŋ gu shɛli zaŋ ti o a min o kɔŋko guli maa n-lihiri so shɛli bee napɔŋ shɛli o ni yɛn kpuɣi n-zaŋ kpɛna kpaŋmaŋ yili. A saha ni a ni ti na shɛli maa, ti bi mi a nam maa. Kai! Kai! Nyini! Nyini ti nam paɣa! Kai! Mira! Yama! Mira! A ni ti na shɛli maa, m mi a nam maa daa shiri ka a diri ʒiya ŋɔ maa. M paɣa shiri ti nam ka a di n-ʒiya maa. A bi mi ni m paɣa shiri ti nam ka a ti maa, nyini baŋ ma. Nyama afɔ chɛɣu n deei M paɣa shɛli ti nam ka a di n-ʒi ya ŋɔ maa, a ni di na shɛli ʒiya ŋɔ, m paɣa shɛli ti nam ka a di maa. Ka a ni di dini? Man ni yɛn kum la m ba yi zuɣu, n kum ma yi zuɣu, m ma yi nyɛla kpaŋmaŋ yini, m ba yi nyɛla kpaŋmaŋ yini. Tɔ m mi bi taali zuŋɔ, m bi taali biɛɣu. Ka n ti m maŋa, a ni bi ti ma li maa, a yi na ʒi nya ka ninsal yeeg o maŋ kparigu, a na ʒi nya ka ninsal leeg o maŋ nam. Tɔ zuŋɔ ka a yɛn baŋ a nini n-yɛn nya ka so n-yɛn nya a nya. Naa, a yɛliya ni a ni yuuni afua maa buɣisiri kpilli n-nyɛ o. Mani, man laasiki n dini di gari o dini. Nyama, a nya a ni di a nam shɛli ʒiya ŋɔ, a ni daa ti bi neei di gbunni yɔɣɔ. A nam bala. M ma Shɛtu, o ni nam daa nyɛ li, ka bɛ yuli naa ma niŋ ninkurigu zuɣu, ka daa zaŋ li ti o maa, ka o daa di li ka bi yuui ka kani. Nyin daa mi a mini naa ni tɔɣiri shɛm, ka o ti zaŋ li ti a ka a ʒiya maa. A nam di nyɛ li, naa maa ni niŋ dakɔrisi zuɣu, a nam di nyɛ li, ka bɛ zaŋ li ti a ka a gabi chinchina niŋ n-ʒiya n-wuhiri a yubu. A ni ni nya ya ŋɔ. Naa bi turi yaalana ka o gbubi o yaa ʒiya. Wulana, yi niŋ naŋgban yini chana ni yi ti ŋmɛma tɔbu. Oi! Naa, man nuu kani. A yi bi tinda tɔbu maa ni daŋ ŋmɛ a. Oi! Naa, mani ka yi mɔri a. Bɛ ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, bɛ kul bi nyili ba li hal biɛla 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 biɛla. Man ni ʒiya ŋɔ, man ni na yɛn doli so shɛli polo na tɛhiri ba. Oi! Naa, n ka di ni. To n zaŋ guli maa ti o zuŋɔ n-zaŋ li ti o biɛɣu ni. Bɛ ni yɛn niŋ ma shɛm, ban niŋ ma. Bɛ yɛligu kul nyɛla bɛ ni yɛli shɛm ka yiɣisi yi maa tarigi m-bala binshɛɣu ka bɛ ku tooi. Zaɣiyuri naa. Naa. Zaŋmi lahibali shɛli din niŋ ŋɔ maa bee siliŋ, zaŋ siliŋ kom chaŋ ti ti naa. Naa. Maa maŋmaŋ dii beni ka wum ka nya binshɛɣu din niŋ maa. Chuuta kam din kana ti paai ti mi di yɛla. Ti ninsalinima ti tirila nura yɛlimaŋli. Di mi ku sɔŋ ti. Naa, Gafara, a ʒiɛla Naa. o zo. A ti bɔhi ma shɛli ŋɔ maa, nir ŋun ni tooi di n-nam ka di nyɛla biŋkɔbiri zuɣu ka a yi. Ehe, ma nir yi di nam, salo zuɣu ka nir dira, ka biŋkɔbiri zuɣu ka nir dira. Ɛɛh, a yi kpɛna ti bɔhi ma bɔhi shɛli ŋɔ maa, ah, ma nir yi di nam, salo zuɣu ka nir dira. Ni a zaŋ a zaɣa zaŋ niŋ tiŋgbani maa viɛnyɛliŋga zuɣu. Maa di ku tooi di n-deei nam ka di ku n-fo n-ʒiya la. Ehe. Naa, ka daa gbubi salo maa viɛnyɛla. Hmm. Bɔhigu ku bɔra maa. Naa, a yi na dirila la salo zuɣu ka dirila tiŋgbani maa nyaɣimsim zuɣu, ka lala a gbubi tiŋgbani maa viɛnyɛla. Viɛnyɛliŋga ŋuna n-gbuba. Din chaŋ ya yɛn gbubi ŋɔ maa ni bi yɛri ya maa paɣa naa barigu ŋɔ maa di muɣisi ma pam di pala di bi muɣisi ma di muɣisi ma pam m bi gbihiri di zuɣu dama a kana ti lihi yɛlli maa Yɛtɔɣ shɛli mi ku niŋ ka di ŋmanila kaman nir ni yi biɛhim bandi zuɣu ʒiya la. Di zuɣu di ko yɛla din muɣisi ma pam bi yɛri ya. Zana, zana suba yɛtɔɣ wula yɛra wula. A ku zaya shɛm maa mi yaa yɛn ku ma m-ma. Di saɣiya, di saɣiya, ehe, ka gɔɣa, gɔɣa yɛn niŋ Ka yɛtɔɣa polo gba. Zaŋ dɔɣi ŋɔ na. To di o o ni dɔni o ni zaŋ na o ni dɔni zaŋ sɔŋ. Yɛma zaŋ suma chaŋ si chaŋ ka o ti. Di ku piɛ niriba ŋ-ŋɔ maa ka lahi gula. To ka o dɔni ŋun ka o dɔni. Dɔni ma paɣa dɛdɛ dɔni yaa dɔni ma. Yɛm ti dɔni. Kpɛma kpɛm duu ka kpɛm duu ka n kana. N na ku piɛ niriba ŋɔ diri maa ba ŋun na. Din ka ti yɛra, din ka ti yɛra. Naa, maa yaa ni be salo zuɣu bee ni tiŋgbani zuɣu, to duhi maa zuɣu zuɣusaa. Bee wala? Malama, mo gba zaa mi ni ti kpɛma ti yɛla yɛltɔɣa shɛŋa maa, ti yɛlimi ni o yi di gbihira ŋun neei ma. Ti wahami ni a neei ma. Domin shɛɣu di biɛri gindi bɛ ŋɔ maa, yi ŋɔ dundɔŋ ni ka di kpɛma. Mashina. Ana. Chimsi ka wula yuŋ bala. Na alaafee. Ti daa yɛra ti daa yɛra bɛ daa wuhi ma kpee so sani ka n daa mali saawara. To yɛlimaŋli ti ti ni chaŋ maa ti nyɛ zuɣusuŋ. N paɣ o paɣa na Naawuni yiko ni o nya alaafee. Ka o mi ka lee yɛli ma ni di niŋ ka o yi su mɔɣu maa ka di deeg o ni dahinshɛli mɔɣu maa ni naagi ni n daa chɛ ka o doli dundɔŋ maa ni ni n kpaŋ maŋ ka n kuli sɔŋ Ka nyin di ku to, to ka kpɛm maa ŋuni ŋuni n-nya. Ti a ku shiri ka di dii di neena ka a dii to di pa tahili. Ah, ka di ti ni di wahala yu shɛm ŋɔ maa, ma ti chaɣ ti wahala bahi yoli di bi viɛla. Di zuɣu din zibigi shɛm maa na chaɣ n labi yiŋ polo. Ka di a bee dɔni ka biɛɣu di neei ka a chaŋ. Din niŋ shɛm maa, asiba malila saamba. Ahi, san ŋuna n ku mali ba ŋɔ maa. Chimsi ŋun dee ni ku zaŋ o kulisi na. To, n ku beni m-bala. Yaanima ni kulisa. Ami, ami. Ti kpiimba ni kpɛhi duya. Ami, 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 ami. Wai! Chimsi! Chimsi! Wula ka n bi yɛli o gba wula ka labisi ma na wula bia ka wo bia ka wo wula ki wani no te gba zaŋ wali mi ki nyɛ O bi chimsi ka a bia. Zaŋ wali ma Kom na. Eh Chimsi! Kpaŋmaŋ yili gabiya n ya paɣa ni n daa di kpaŋmaŋ yili n-ti kani ka zaŋ ti m mabiba ka o di kpaŋmaŋ yili ka n gba ti lɛbi kpaŋmaŋ nabia zuŋɔ dabisili ŋɔ nasara lan pola tia ka po taa ni o gabi ti n taba zaa do duu gbihira ka tiŋgbani lɛbi gɔhi kuhiri ma ka n pɔbi n nintariga gom ka yina ti gbani kpe n ya paɣa ka naɣilaa daa gomi ya ŋɔ kpimba ni ya ŋɔ tiŋgbana ya ŋɔ kpeen kura ni kpeen pala ya ŋɔ tiŋgbana yiɣisiya sɔŋ ma ka nasara lan ni zaŋ kpaŋmaŋ yili ti sɔŋ o ka o bi nya napɔŋ wuɣi balli o ti kpɛna kpaŋmaŋ yili tiŋgbani ni. Nasara lan ni tum tuun shɛli ŋɔ ka naɣila so n-daa mi tum li. Nasara lan ni zaŋ kpaŋmaŋ yili ti sɔŋ o ka naɣila o ya paɣa mini dili mi. Nasara lan ni tum tuun shɛli ŋɔ ka naɣila so mi ʒinila nasara yili ka gabiti ka o ni gabiti gabiri shɛli ŋɔ. Di zuɣu yaanima, yi kom kom ka n tiri ya. Yiɣisiya zani n-zab n zuɣu. Yiɣisiya zani n-zab kpaŋmaŋ nabia kam zuɣu. Di zaaha yaa ni di yɛlimaŋli ni di nyabili di dolila mani. Yiɣisiya zani ka m paai kpaŋmaŋ yuli ti, ka naɣila ʒili. Yɛlgaba paati, yɛlgaba paati na. Yɛlgaba paati, m-baye ka ŋun ni Yɛlgaba paati, yɛlgaba paati na. Yɛlgaba paati, m-baye ka ŋun ni gabigili. Wai, n yaanima. Ma alaafee, n yaanima. Pa alaafee. Ka kpɛm yɛla ka n lee niŋ kom. Zuɣusaa, zuɣusaa. Zuɣusaa, zuɣusaa. Ninkuhi kanna ka ti ka ŋɔ maa. To, na, na, na. Tin kpɛ ŋɔ maa na. Pa alaafee kanna ka ti kamaana. Nasara lana ka kpaɣi kpiiri ku vuui tin ku ʒiɛ saha shɛli ŋɔ maa gom ka ti ka kpamba maa yɛli ni mangu lana n ti pahi kpana lana ni nasara lan bidibigi maa ni ti kana paaga ka a zaŋ a muhili lana n ti so ka ti lee niŋ niŋ kom ni ka o nyu n nyɛ nyaafaa ka o ni kana dini n tahi ti maa na. M ba mi nasara lan doo yɛla. N ʒi nasara lan doo yɛla. Nasara yili mini kpi pa chandi bihi ka yi chaŋ ka paana maa. Laabirata. Yi ni ni kuli yaɣi tiŋ shɛŋa maa zaa. O tila a lan ka lala tiŋsi maa ni. Ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ n-ka o tila a ti yɛn gbi, ka yɛn bela man ŋun bɔŋɔ sani n-ʒi o doo yɛla. Paɣa, a ku tooi wuhi ti ni a ʒi m ma doo yɛla. Nir yɛli ni a nya, ka a ti shiri nya, ŋun lee chɛ ka a nya. Ka yi zo! Wula! Ni wula! Kpana la! Wula! Wula! Kpana la sɔŋɔ bɛ! Kpana la sɔŋɔ bɛ! What? Tiya ko ti yɛli wula? Kpana la. An ŋɔ. Kpana la. Maa maa ni. N ba, an ŋɔ. A ka tun ku yɛ shɛŋa bɛ yɛli ka yɛn ni ni binshɛɣu kani ka binshɛɣu kani pa bɔnchɔɣu bee ma. Bɛ yɛli ni ninvuɣ biɛɣu nya, ka bɛ maŋ kuli zaŋ kpe ni ka ninvuɣ biɛɣu nya m-pa boli chɛ ka o dɔyi ŋun paɣa. Kpana la, ti Dagbani ninkura yɛri ti yaa ni jaŋ nindɔri ka a dii nya. Din niŋdi ŋɔ maa yaa n nini a yini. A ni yɔn doya niŋ a niŋsim shɛli ŋɔ a ni ku tooi gbubi li. Ti kuli ma ni zaŋ yɛlli ŋɔ maa n-chaŋ ti yɛli katiŋ lana ŋun su ti ka ti zaafiri ŋɔ maa. N ku tooi chɛ o ka o doya niŋdi ŋ-ŋɔ ka ti gbubi li. Wula sɔŋ maa so. Kpana lana sɔŋ yɛ so. Yɛlli ŋɔ ti ti o na bi saɣi ni di chaŋ katiŋ lana sani. Wai maa muɣisi ti ŋɔ. Wai wai n ku tooi gbubi li. N ku be. Shee mi tahili o sani. Zaŋ so doo. Wa. Barana, a wumiya ni mɔhi chɛmna nyɛma chɛmna ka o gom chɛmna. Shashi bɛ ti lahi timya timsim ka yi nini bi taɣi yi maŋa yi ni lahi chaŋ lala chandi. Tiŋna alaafee ka n kpɛna maa n kpɛna mi ni n ti dɔni a naba tiŋli ka suhi soli sa malila gɔrim biɛɣu din kpɛhimi na m-bala maa. Zaɣ di bi gala. Ti mi yɛli yɛli ŋɔ maa ni be shɛm ka a ti kpuɣi napɔŋ ŋɔ maa, to di viɛla. A yi chaŋ ha, yaa a yi chaŋ ha, a ku n-dolisi n-vihi ka ti nya n-nya. Nasara zali ti gabi ti yɛli ni ti mini nasara wula ti birigi ha. Ka kpɛm maa yɛli ti ni ti bo milo ʒiɛɣu n-ŋmani ti tiŋgbana ka naan tooi sɔɣi nasara la. Ni ti yi niŋ lala maa, di saha ka bɔri pakpaŋ shee, yi ti nya pakpaŋ ti ni kurisi ka zaŋ chaŋ shee. Aliya, n lee suhimi ka yɛli hmm? Di yi niŋ ka a bi lan bɔri ma ni n yɛli kul lihi ni di a wahala shɛm. Zuŋɔ daba a nyaŋ a niŋ ma ni shɛm. Kuriga anii maa zaa n ʒila kpe ŋɔ di saha. Ka a ku chɛ ma zali kpe ŋɔ ka n ʒiya hal n dɔndɔnimi ka tari ka di ti bi neei ma nini ka n lahi vaai yiɣisi. Sɔhima lala ka a sa ku lan niŋ ma sɔhima gba zaa. Ka n ʒi ʒini ka a ti bi yina ka n yiɣisi kuli la. N zuɣu man kpahimmi ka di ŋmanila a bi bɔri ma maa, a mi bi bɔri ma a daŋdimi yɛli ma dama di bi tu ni n diri wahala laa ka di ti bahi yoli. A ni yɛri ŋɔ maa yaa. Yimyim bulla ka n yɛra, yimyim bulla ka n yɛra ni a ni bɔri ma, yimyim polo ka bɛ zaŋ ma ti a. Ka a bɔri Naawuni? Dinzuɣu man lihimi ka di ŋmanila kaman dee a bi bɔri ma. Di zuɣu n-chɛ ka n gba daa suhi ka di yiri a ni. Di pala m bi bɔr a, Naawuni zuɣu a ni daa kul yɛli li maa. N daa zahimmi ya yuuni ŋɔ ti yi ko n-kpuɣi ni laɣim laɣim m ba puzuri maa ni n gba zaa ni niŋ biɛla shɛli maa ka ti lee kɔhi li ka m ba yina ti dii nti bɔhi. To amaa di na bi niŋ ka m ba lee ti ma suhupiɛlli lahibali, di zuɣu ka n kana m-bɔhi a shee zuŋɔ daba ayi ni n zaŋ lala suhupiɛlli lahibali maa ti a. A mi suhupiɛlli lahibali maa? M ba yɛlimi ni n kana ti yɛli a ni ka a yɛli a niriba ni biɛɣuni ni bɛ zaŋ kana. Bɛ a jɛmdi mi. O ba n-ku lan diɛma ŋ-ŋɔ diɛma. Ni biɛɣuni. Ɛɛ, ma di zuɣu ka m bɔhi a je ka di niŋ ma shɛm. Ui! A mi a suhu bi paligi. Wai! Suhupiɛlli ka a di ti ma ŋɔ. Di zuɣu ka m bɔhi a zuŋɔ daba shɛm ka bɛ nya ka di biri ma. Chɛli n-taɣi li. Din taɣi li, amaŋmaŋ mi ni kaman di din yuugi shɛm maa doole ka n suhu yɛn puri ma maa. Di zuɣu chɛli n-taɣi li n mi ni yɛn. M bi gbubi a taali shɛli. Pumpɔŋɔ ti chami yiŋa bee a ni kpɛmi? A ni bɔri shɛm. Ti chamiya. Ti chamiya. Na ʒini kpe. Gula. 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 Oi. Wa, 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 wa. Wula. Ba wula. Wai. Ma yisma. Ba wula ba. Ma. Wai ma. Ma yisma wula. Oi. Isma. Wa, wa, wa. Ma! Ma! Wait out! Mba! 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 Diɛɣu neeya, nyam diɛɣu neei ti mali ti paai shɛm ka a na bi yiɣisi ka doya, a bi chaŋ na yili yɔɣu. Mba! Wai! Mba! Mba! Ŋɔ ja yaŋɔ la n-kpabi ba. Mba! Oi. Kɔna la. Mba wula wula mba. Kɔna la. Wa, wa, wa. Mba wula la bɔye bala. Yi ma yi. Mba wula. Si yi, si yi. Mba wula ko. Mba. Buɣu n nyɛ o te. Wa. Wa, wa, wa. Yellow Gaba Party, Yellow Gaba Party na. Yellow Gaba Party, Ŋun shɛli din nyuui ŋɔ ma ŋɔ, kankana nam ti boli kpana lan ko kana ti nyɛ n-sɔŋ ma, ka ti kana ka di gari lala nti beni. Yellow Party, N ko ku tooi nyɛ yɛlli. Mbaye ka ŋun ni gabigili yɛlli kam din kana paati ti mi di yɛla chuuta kam din kana ti paati ti mi di yɛla ti ninsalinima ti tirila nimira yɛlimaŋli di mi ku sɔŋ ti. Mibishin paɣaba la ka bɔra ni a bo yiŋa. doli ŋumbɔŋɔ, n-doli ŋumbɔŋɔ, n-doli ŋumbɔŋɔ, ka na bi bɔŋɔ maa, m be shɛm. Bɔndali ka a ti yɛn laɣisi laɣiri ni a ti bɔŋɔ, domi a ni doli ninvuɣ shɛba maa zaa, a yi chaŋ bɛ zaɣ yini kam yiŋa, a yɛn ŋmaligi a bee ŋ-ŋmaligi shee a ti o laɣiri. N-chaŋ ŋumbɔŋɔ yiŋa nti ti o laɣiri, ka kana n sani nti ti ma laɣiri. A shiri n-chani dama dahindi dini ka a ti yɛn laɣisi laɣiri ni a ti bɔŋɔ. Ma ka a ko ka n yɛn gbuba. M be shɛm, a yi luhila dana ka bɔhi Dawuni yɛla, ka a yɛn bi luhi dana ka bɔhiri Dawuni yɛla, a na bɔŋmi? Yi ni be shɛm ka a na bi bɔŋ ka yɛn mali lala tɛha a suhu ni, a tɛha ni ti biɛhigu maa ni tooi chaŋ viɛnyɛla? A ni bi bɔma ka chani kpɛri yɛl shɛŋa ni maa, ka di a yi yuuna ka a chaŋ ʒi doro na ti ti ma, zaɣ viɛlli m-bala. M be shɛli, a bi nya a ni yɛli ka n yɛr a ka a bi lan garigiri ma. M be shɛli, n ni yiɣisi kpe o. Ʒini kpɛna ya. Ʒini kpɛ. Ti deei. Maa ni ni ti ni kuli zɔri kpɛri ti ti kuli zɔri ka naa sani nimmohi m-pahi ti maa. Dee Ti daa kana ka n ka a bo n-zam zam yɛli ti, To pumpɔŋɔ mi n-lee lan nyɛ yɛla maa, di bi piira, di na kul pahirimi, di na kul pahirimi. Biɛɣu kam lala kul bala, ti ni kul je shɛli maa dini n-nyaŋa biɛɣu kulo kam. Ka di saha ka tiŋ naa lee yɛli ma, Ni to di ni niŋ shɛm maa, n zo m-paai ka na, ka a ti lihi ti yɛlli maa ka n tiŋa nti nya ti yɛlli maa. N-ti ti di saha ti ni ti duhi a yuli ka duhi a koligu ŋɔ yuli. To di pa taali ka nahi gafara gafara nyaanga. Yɛla bi pii. Di bi piira. An ka na yɛn kpɛha ni yo. Oi, o di naan o di ku yɛn tima la yɛlli ka chɛ o di ku yɛn kabila n buɣi bahi dama n nyɛla o ni ʒiya a ni ti yɛn gari ka o kabina ti kpɛ. Yɛlima yɛlimaŋli o kama fufulafu ni so yɛlli ŋmanila dindiɛma pam ŋun nahi naha ka bɛ ni a yi di a bin kaha ka bɛni di so ni a di so bin mɔŋa ka biɛɣu bi neei ka o tuwa din biɛni nyɛmi yaa wai A mi tiŋgbani la wulimpuhili la m-bala. Yɛlimaŋli nimmohi maa na be tiŋgbani maa ni. A nyɛli bee? Nimmohi maa na be dini. Di mi hali o yo dina wuhiri ti la wulimpuhili maa. Ɛɛ wa bipuɣimbila. Bɛ daa yɛliya ninvuɣ so yɛtɔɣa ŋun daa zaŋ ŋiliginli m-mali m-pu tiŋgbani ka kani maa, o mali o bipuɣimbila. Yoo o mali o bipuɣimbila, lala o bipuɣimbila maa yi yɛn nya o, yin bomiya, yi yɛn bo o, yin bomiya o shee wulimpuhili. Lala bipuɣimbila maa dii pa ni ŋuna ka yi zaŋna nti ʒili gbana maa zuɣu. Tiŋgbani maa bemi maali. Yi bɔra yin dum saa zuɣu ka sheena, yi ku nya di nasara. O kpɛla yɔɣu ka ti na bo n-kom. Maa o yɛla ni a ti yɛli ma ni n yuli n ka tiŋa. Ka tiŋa, lala ka o yɛli ni ka di ti duhi a yuli ka duhi ka duhi a a. Tɔ! Ka tiŋ yuligu ka n yula maa. Lala yi tiŋgbani maa di ka di ka ninneesim, di mi ka niŋgbun maɣisim, di ka yɛl shɛli shee yi bo lala bipuɣimbila maa shee n-zaŋ o na nti ʒi gbana maa zuɣu ka naan deei sa kom, ka paɣiba la, ka bihi la, ka ninkura nyɛ suhudoo, ka tooi gbihi n-nyɛ gom doo. Suhu kani, suhu kani. Kulima ki ti gbaali kulima ki ti gbaali di chɛla ka di niŋ zinchili yi ti laa zaa nyɛla yi nyɛ bipuɣingi maa n zaŋ na ti ʒili gbana maa zuɣu zaa n bala di naam maa zaŋ chɛ ka di paagu chɛ ka di paagu. Paɣa yan kurugu ŋɔ yi bolo la yoli. Paɣa yan kurugu ŋɔ yi garo la yaa. To di mi ni ku kana shɛm nyɛla Dagbaŋ kpaŋ maa ni yɛli ma a yi bɔri chani tiŋ ni ka na bi paai a bi kuhiri a wumsim bee ŋmala ʒili. Ɛɛ m ba wula man ni ku nyɛli shɛm yaa ti kuli ma. N ti yɛli yiŋ wula? Tiŋkpaŋ m-be ŋ-ŋɔna ka ti bi kpeli, ka yɔɣu m-be ŋ-ŋɔna ka ti bi kpeli, ka ti nya o. Di zuɣu ti kuli maa. Di ni niŋ shɛm maa yaa, ka n suhir o chaɣ ti kpe buɣa yiɣisi zani di kuhiri wumsim. Nyama, m ba wa, baŋ ni gbuɣima noli ni ka ti doya ŋɔ fo. Baŋ ni gbuɣima noli ni ka ti doya ŋɔ fo. A wumya, gbuɣim la mi ku ŋuba ka a yuli viɛla di so. Naa kuli ma ti kuli fi bala yiɣisima ai chɛ yɛlli kam ka ti chɛ ma oi oi. Yɛla gabi ti, ti labimiya nyaaŋa nti gbaai din nyɛ ti dini. Ti yɛla maa ni taɣi, ti labimiya nyaaŋa nti kpuɣi din nyɛ ti dini. Yɛla maa ni boogi, ti yɛla maa ni vuugi. Naa, sɔhim maa ka n sali shɛli ka m ba wula zaŋ saabu maa ti boli na. Ka biɛɣu ŋɔ neei ka m ba wula yɛli ma ni n kpaŋ m maŋ ka bɛ paai na zɔŋ ŋɔ ni. Di zuɣu m ba wulana, a saɣim ma m-bɔŋɔ. Naa, ka bɛ ni yɛli shɛm, bimbo ka bɛ yɛri ŋɔ? Ah, ma ti bi baŋdi soli amaa di zuɣu ka ti zaa ko ka lihira. Di zaŋla ti zaa. N ku yɛli nyaɣima nyaŋ tiŋkansi ni m-bala. Wula? Naa. Yɛli yi kpɛli naa yaa. Ni kpa kpaŋ ŋɔ ka ti bɔra. Kpa kpaŋ ŋɔ maa ti di o wahala pam. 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 mini ni gbandi ŋɔ maa dahalibarika, ni ti buɣa dahalibarika, ni ti fabila dahalibarika, dini n-chaŋ ti di nyee. Tin shɛli din yɛn leeg o maa, bɛ fitiina maa di tabili tim Pirinla kpaŋ kalinsi ŋɔ maa zuɣu. Dinzuɣu yɛn yi kpɛri na ka o yɛli ŋun zaŋ o na maa, Kpakpaŋ ti lee ŋun ni nyɛ kpakpaŋ ŋɔ shee ti tuhi o tiŋ maa ni. O tiŋ maa ni kalinsi zuɣu chɛmi buɣili kam Malim kam ti ni chaŋ tiŋ maa ni ti niŋda. Di bi deera n zahimi. Di bi deera. Pirinla o ni nyɛli ka kani maa zuɣu. Tɔ! Ɛɛ m bi bi baŋ o mini ŋun kana maa yɛtɔɣ shɛli o ni yɛri ŋɔ maa. M bi baŋ li. N yɛn yi kpe naaya ka ŋun lee kuli di pa kpaŋ ŋun kuli m-maa ni, ka kpaŋ ŋun kuli lo o yiŋ maa zuɣu maa dali ka ti zaŋ o n-tahi o ya ti mali ŋariŋ maa. Din beni m-bala. Di kpɛri waɣu mi a? N bawla. Tɔ. Ka di zuɣu sariki ni yɛli maa. Zuŋɔ yuma ata ka o gari zaŋ chani yuma anahi m-bɔŋɔ ka tiŋgbani ŋɔ ni ti niriba maa di zuɣu di ni niŋ ka ti tiŋgbana ŋɔ yihibu polo zaŋ o ti ti na ŋɔ wɔɣisibu lan kani lala ka o yɛra a gba ni. Mawulana n suhuri noli naa sani. Naawuni deei suhigu. Yɛlimaŋli naa ni yɛli shɛm maa ti bi zaɣisiri li, di viɛla. To amaa yɛli yiŋga niŋ ma muɣisigu zaŋ chaŋ n kahim bia maa polo. To yɛrimi ka di nyɛ nam yɛltɔɣa. Yɛlimaŋli musulinsi di bi kariti na. Musulinsi puuni nam dibu di viɛla. Amaa o ni yɛri yɛltɔɣa shɛŋa maa m-pahiri ma. Amin. Yɛlimaŋli, musulinsi bi kariti na, to amaa ka ni daɣiri na shɛli bee daɣ shɛli bɛ ni gbubi ŋɔ maa. Kai! Ka musulinsi bɔri maa. Kai! Musulinsi zaɣisiya ni a di na ka maani buɣa tiŋgbana baɣa yuya lala daɣiri nam maa. A ka Kai! musulinsi bɔŋ. Kai! Kai! Kpakpaŋ, A ni ku bɔri so Naawuni Naawuni maa yɔɣɔ bɛ tiŋ ka nir n-nya o. A nya o. Ti tiŋ a ni chɛ ka ti kɔri bu shɛba yɔɣɔ tiŋgbani kani ka ti bi puli li ka mali li ka ka buɣa ŋɔ zani ti nyaaŋa ka a yi polo ŋɔ na. Ti ni bi mali buɣa ŋɔ a naan bahi yoli ka a chɛ ni ŋun wuni ŋun wuni ŋun wuni Naawuni maa tiŋ ka nir n-nya o. Yi din ka o be, o ni tooi me shɛli. Mawlana Yesu, Amin. Naawuni bela luɣili kam. Luɣili kam Naawuni bela luɣili. Nuba Naawuni zom ti nambɔɣu. Yɛlimaŋli. Naam. Yɛn yi kpɛri naa sani maa. Naam. Di polo yi wula yɔma waa. Ti pa kpaŋ n-nyɛ o bee o pa kpaŋ? Bɔhi o ka ŋɔ. Di luna. Di yi kpɛri o, di Dagbaŋ kpaŋ ŋɔ ni nya ka yɛli ni di ka o ka Naawuni ni je ka o bi kumsi. Achiika. Naa bɔhi di sani ŋɔ maa, dama ti miri di pa shɛli ni zaŋ o di wula tɔhi zaa, di pa shɛli o yuli o daaʒiibu maa, dama ti ni pun bi mi li n-nyɛ o. A wumya? Naa ti o tibili ka o baŋ ni o daa ka ti zaŋ o. O mi ku lan be ti daŋ maa ni. A wumya? Ka kpaŋ ka ti ni. Ka kpaŋ ka ti ni. Bawla a ku yɛm a zaŋ di zaa kpɛri o tibili ni tɔ. Zuɣuwula. Naam. Doo kuli niŋ ka chɛ pa kpa. Tɔ. Di ku beni m-bala. Tɔ. Yi beni. O ni gbubi m ba yaa m ma yaa ko maa. Man bi wumdi li. Man mi mi ni deei ti niŋ tiŋgbana n-yihi ti pahi kpaŋ puuni di ti nim maa. Di zuɣu so lan yɛri wula ni o yɛri wula zaa, ti mi ni ti nimdi ni ku pali pahi kpaŋ puuni maa. Ai! O yɛlli kam kpim. Di kpɛla o tɔri di paari tariga ni pumpɔŋɔ ni naa yɛli deei sani maa ni o ni tooi suhi soli pumpɔŋɔ. Ni o ni tooi suhi soli yaa. Afa naa ni shɛli polo ka a bi chana. Luɣili kam afa ni kpɛra mini o yɛn kpi. A bi chani shɛli ka yi daa daɣiri bini ŋɔ maa, daɣiri nam ŋɔ maa ka yɛn kana ni nti di. Nyama, Gali ka bɛ mali niŋdi shɛrigili ka bɛ ku tooi kpe shɛrigili ko. Di bi nyama, yɛla a gbahi nam maa, m pala ŋun yɛn di li zuŋɔ, m pala ŋun yɛn di li biɛɣuni. Ni o kuli yɛn ku di li maa, n ku di li. Wula chɛ ka kpakpaŋ baŋ binshɛɣu din nyɛ. Naa, naa. Binshɛli shɛli o ni tabi daɣiri maa, o ba yili ni o ma yili zaa dini n-nyɛ o. To nyin lee yi zaɣisi ni a ku chaŋ, ti mi nimbili din dee ni pala a ŋɔ. M maa ka a deei li bee m maa ka ti zaŋ a chaŋ ti mali li? Di ni kul nyɛ shɛm m-bala. Ɛɛn, yi zaŋ ma chaŋ ti mali li, m paɣiri Naawuni, m paɣir o tumo. Amaa ka yi ni chɛfirinim ŋɔ nuu ni ka Naawuni yɛn zaŋ nyɛvili niŋ. Wula chaɣ bi zuɣu? Ɛɛn, yili ŋɔ nachin kpɛm maa, o ba. Yili ŋɔ nachin kpɛm maa, o ka, o ka, o nachin maa o ka yoma. N Duuma Naawuni, n suhir a ni yɛli ni miisim yi ti paai nira, muɣisigu yi ti paai nira, ŋun suhimi nyin Naawuni, o nyɛla ŋun yɛn nya faako. N Duuma Naawuni, mi ka n ni yɛn zaŋ n yɛla nti paai a so m-pahila nyin Naawuni. Muɣisigu shɛli ni be ŋɔ, n Duuma Naawuni, n suhuri bɔri faako, suhuri bɔri a tiligimsim, n Duuma Naawuni. N nyɛvili yi bela zualindiriba ŋɔ nuu ni, n Duuma Naawuni. Bɛ yi di n nyɛvili, m paɣiri nyin Naawuni. M mi nyɛvili yi ka bɛ nuu ni, suhiri a n Duuma Naawuni, nyin tiligim ma, ka gu ma ka chɛ zualindiriba ŋɔ, n Duuma Naawuni, sɔŋm ma, n Duuma Naawuni. N ka ni yɛn zaŋ ti pahi so, m pahila nyin Naawuni, n Duuma Naawuni tiligim ma, ka gu ma ka chɛ zualindiriba ŋɔ, gu ma ka chɛ amaana diriba ŋɔ, n Duuma Naawuni, niŋ ma. Zuŋɔ dabisili ŋɔ a zuɣu ŋmali biɛɣu neeya. Zaŋ o ka ti chaŋ. Yɛli gaba paati, yɛli gaba paati na, yɛli gaba paati, m ba ye ka ŋun ni gabigi li. Yɛli gaba paati, yɛli gaba paati na. Yɛli gaba paati m ba ye ka ŋun ni gabigi li. M ba ye ka ŋun ni gabigi li. Yɛli kam din kana paati ti mi di yɛla. Chuuta kam din kana ti paati ti mi di yɛla. Ti ninsalinima ti tirila nimmira yɛlimaŋli di mi ku sɔŋ ti. N di yɛn suhiya mi gɔgaligi be yili ŋɔ ka n di yɛn suhiya ka suhi Naawuni so ni jɛmdi maa ka o tin ya faako m-baŋ ni so n-kani m-pahila lala ŋun Naawuni maa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya ka Naawuni be? Ya polo ka Naawuni be? M ba Wulana, n suhiri noli. Gogaligi be yili ŋɔ ka n di yɛn suhiya ka suhi n Duuma Naawuni so ni jɛmdi maa ka o tin ya faako ka yi baŋ ni sɔŋ kani m-pahila lala Naawuni maa zuɣu. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Mo o yɛli ni dee yili ŋɔ gogaligi mali ti pam bee o ma yi mi di pun mali yi mi di pun chɛli o zuɣu ŋma bee ka lala to chɛliya ka o suhi lala o Naawuni maa o yi suhi ka di bi niŋ zuɣu maa ŋmabu niŋ bula yi ku ŋma zuɣu maa lahi ŋma m-pahi Pam gba. Chɛli ka ti nya o ʒiri maa. La paɣa ni yɛli ŋɔ maa. Zuŋɔ ka ti yɛn nya o ʒiri maa. N Duuma Naawuni, n suhira ni a yihi ma vi shɛli ni yɛn di zuŋɔ dabisili ŋɔ ni. N Duuma Naawuni, n ni yɛn ni muɣisigu yi ti mali nira, miɣisimi yi ti paai nira ŋun suhimi bɔŋ faako a sani. N Duuma Naawuni suhira ni a ti ma faako zuŋɔ ni yɛn di vi shɛli zuŋɔ dabisili ŋɔ. Duuma Naawuni, n Duuma Naawuni, n Duuma Naawuni yihim ma vi ŋɔ ni. Ka labisi daalaafee ti ba. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Atakbir! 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 Allahu Akbar. Ama, ka wula ka niriba ti laɣim zani za dundɔŋ ŋɔ ni na? Bɔyina. Ama, bɔyina. Ai, sai maa bɔhima. Lan yɛli kam. Niriba maa ni laɣim zaya maa, di ni niŋ ma lahiʒibisi pam bɔhima. Ehe, ka shɛli. Ka shɛli. O. Ma. Ai. Ai. Ma bɔyi bala. Ai. Ma bɔyi bala. Ai. Ka laɣim. Paɣana. Ma. Paɣana. Paɣana. Ma ŋmani m Paɣana. Eh. O paɣana. Ai. Oi. Oi, oi, paɣana. Allahu Akbar. Paɣana nyɛ bala. Oi. Eh, ŋmani ma. Oi. Niriba maa kaman gba nya ka bɔhima. Achama. M ba o lana. Naam. Ti yiŋɔ tiŋgbana. Naam. Ti yiŋɔ buɣa. Paɣana nyɛ shibala. Dini n-lo malibu. Ka ti yiŋɔ ka di bɔri ni di naba ayi ni di zani tiŋa. Dini n-chɛ ka di zani o nyaaŋa ka alaama ŋɔ ni mo maa di tumdi maa. Ti zaŋ o chaŋ ka o ti mali tiŋgbana ni buɣa. Ka ti kana ka o ti kpuɣi o kparigu. Naam ka ti niŋ ŋuna maa ti chɛ ma. Ni ku yɛn je la daɣiri nam maa, n je li zuŋɔ, n je li biɛɣuni. Ni ku yɛli shɛm maa, n yɛtɔɣa ni nyɛ shɛli ba, n je li. A ni ku zee shɛm maa, ku zee lala. N Duuma Naawuni nyɛ ti shɛhiralana, so n-ka ni tooi zabi ti zo shee n Duuma Naawuni. Din ŋɔ zuɣu ŋmani maa ka o bɔri maa. Baŋ o ka ti chaŋ. Baami o chaŋ. N Duuma Naawuni, n suhir a, zuŋɔ dabisi shɛli ti ni ʒiya ŋɔ maa, di zuɣu ka ti jɛmda. Yaa n Duuma Naawuni, n suhir a, a dab shɛb ban zaya ŋɔ maa, bɛ bela zibisim puuni. Yaa n Duuma Naawuni, n suhir a ni a yihi ba n-labisi na neesim puuni. Yaa n Duuma Naawuni, zuŋɔ dabisi shɛli ti ni zaya ŋɔ, yiɣisi zani. n zaɣisi zuɣu. Yɛtɔɣ nyaansi ka a yɛri ma, yɛtɔɣ gbaliŋ ka a yɛri ma. Zuŋmali maa saha m-paai na. Di zuɣu ti bi lan bɔri ni yɛtɔɣ shɛli lan kana. Ban di to ŋmali ŋɔ maa nyaaŋa. Gbanima! Nazo gbaŋ. Gbaanyo! Lomi o! Gbanima! Naa, yɛtɔɣa lan kani, tuma n-kpalim, tum maa duu ni nyɛ shɛm. Atakbir! ! Atakbir! Atakbir! Yaa n Duuma Naawuni,